unwaith chi wedi lawrlwytho eich fideos chi yn a safi nhw yn y llefydd cywir, sef sed digidol am o gyfrwng fideo a Asedau wedi lawrlwytho. Ni angen wedyn trosi nhw i rhywbeth mae Adobe Rush yn mynd i gallu darllen yn lot fwy haws, felly chi'n gallu sgrwbo trwyddo y clips wahanol a gweithio arno yn lot fwy haws, a mae'r cyfrifiadur ddim yn mynd i angen stryglo i redeg nhw gyd. So ni'n mynd i defnyddio Adobe Media Encoder, sef hwn, i trosi nhw. So, yn gyntaf, ni'n mynd i angen dewis ein fformat wahanol. So, os chi'n edrych lawr hyn, ni'n mynd i edrych, mae'r lot o fformat wahanol gyda hwn, ond ni'n mynd i dewis lle mae fe'n dweud TV Broadcast, fan hyn, a Apple ProRes. A ni'n mynd lawr i yr un yma. So, neud siwr mae hwn wedi dewis. Apple ProRes 422 LT. A wedyn ni'n mynd i dechrau llusgo ein clips ni mewn. So, ni'n cael clips ni mewn, drag fy mewn. A nawr, mae wedi. So, QuickTime, Apple ProRes 422. A wedyn mae fe'n dweud output file. Nawr, ni moyn newid hwn. Ni moyn newid hwn i fod yn nid fan hyn, ond ni moyn wedi trosi. So, nid yn fan hyn, ni moyn wedi trosi. A dyna lle ni moyn safi fe. So, ni'n safi fe fyna, gwasgu save. A wedyn, chi'n gallu gwasgu redeg. So, chi'n gallu neud lot o clips yma ar un pryd. Ond chi'n gallu neud e un wrth un mae'n lan i chi. Ond mae angen i chi newid nhw i y version cywir. So, os ni'n mynd nôl fyny fideo, a wedyn wedi trosi, chi'n gallu gweld mae hwn wedi newid i .mov yn lle MP4. A mae Adobe Rush yn mynd i gallu darllen yna lot well na yr MP4. So chi moyn llwytho ei fideos chi gyd mewn fan hyn a newid nhw wedi trosi'n gywir, a wedyn chi'n barod i dechrau rhoi pethau at ei gilydd.